Рэкет йина аьлла 23 нохчо лаьцна Францин полицино. «Фигаро» газето яздарехь, зуламхой тӀелеташ хилла Малхбалерчу Европера пачхьалкхашкарчу автобусийн, кийра лелочу машенийн шоферашна. Париже богӀуш цаьргара нуьцкъала даккха гӀерташ хилла уьш, хӀораннера 200 евро. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира хьехар дина ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочунна Евкуров Юнус-Бекана, Магасехь дӀайоьдучу митингана дуьхьал ницкъ ца боккхуш, цигахь лаьттачу нахаца дийцарш дӀахьо аьлла. Цунах лаьцна Евкуровс хаам бина «Эхо Москвы» радиона ша еллачу интервьюхь. Цуьнца цхьаьна митингехь адамаш латтаро хӀумма а хуьйцур дац я хийца йиш яц, низамаш хӀинцале а болх бан дуьйладелла аьлла ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо. Евкуровс дийцарехь, Путина ша тоьхна хилла цуьнга телефон. Оьрсийчоьнан президенто хаьттина, лаьтташ долу хьал муха ду, хӀун дича адамаш майданашкара дӀадахалур ду, оьшуш накъосталла ду-дац аьлла. ГӀалгӀайчохь муьлш бу ца хуучу наха лачкъа а вина диттина Amnesty International дуьненаюкъарчу вовшахтохараллин белхахочунна Козловский Олегана. Иза мониторинг еш хилла цу республикехь Нохчийчоьнца дозанаш билгалдахарна дуьхьал дӀахьочу митингана. Amnesty International-о дийцарехь, кху беттан 6-чохь Ӏеха а вина, хьуьнха а вигина, йиттина хилла Козловскийна. Зуламхоша тӀера хӀуманаш дӀа а яьхна, суьрташ а даьхна, кхерамаш а тийсина, Къилбаседа ХӀирийчу а вигина дӀахеца бакъонашларъярхо. Когда я их спрашивал, почему вы в рамках закона не работаете, они мне рассказывают, что это всё невозможно, что можно всех только убивать, потому что иначе они же сами рискуют, они не хотят собой рисковать, поэтому они на всякий случай убивают своих подозреваемых. И они возмущались тем, что их критикуют за это. Соьлжа-ГӀалин еа кӀоштан куьйгалхой балхара дӀабаьхна мэро Закриев ИбрахӀим. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, цу кӀоштийн префекташ ларош ца хилла шайн декхаршца. Коьртачу декъана иза хьакхалуш ду газах, тоьках, декхаршца хьалахьорца боьзначу балхах. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дийцарехь, цу хаттарехь шайна атта болу некъ хаьржина хилла цара, бахьанаш ца къестош, декхар тӀехь долчу нехан ток а, газ а дӀахедош. Шу вий отстранить вина ву шуна. А хӀинццехьа хӀорш уже айша гӀо деш хӀорш. Пока вай общежитие чу биг хӀорш. Тахнехь массо а шайн луъург лаца, лаца шайн луъург де. Уже кхана вац дерг, сайс уже хьажа хьайр. ЦӀено дайта, цӀено дайтина Рамзан Ахматовича, квартира литина цхьа дӀахьовсу.